kok gak ditutupi kayak aku mau. Masa gue supir, itu mana ada apa? Pakai dulu. Jangan lupa tekan loncengnya biar kamu tahu video terbaru dari aku. Makasih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back my channel Gamaji Purus. Acaranya mau jalan-jalan, guys. Aku kemennya, aku buat tas. Aku rencananya mau jalan-jalan ke pasar malam seperti biasanya. Aku diajak ambek bos, guys. Bosnya harus mulai nang Indo, guys. Tadi ngajak kita makan-makan untuk pengembangan badan saya. Enggak dong. Ya wis yuk kita jalan yuk, tapi nunggu temannya dulu, guys. Gatel aja. Ya budal. Kucrut. Yuk jalan. Kowe kok gelem men yo an. Jan santai kemanisan kowe. Ayo. Wes yo, engko dek nang pojokan kono. Go. Awas ada tukang sampah nang kono. Kono tase. Aduh, kumat. Gak mau hati patone, bro. Halo guys, kali ini aku berada di tempat biasanya kita makan nyobain stick beef stick Taiwan food tentunya. Di belakang aku banyak orang Taiwan, tapi kita berada di sini dengan teman-teman. Ini guys, aku mau ngambil es krim. Kita kalau mau nyoba kita bisa es krim. Ini jelas. Terus saya nyonya tambah seger, casasane lo mantep. Lah wedak aku es gitu anggepe. Wedak aku es gitu. Es gitu. Es gitu lho ono serume ana-ana. Sak setrong. Wow. Kuwi promosi 2000, nek ora promosi ora. Paling bagus galpok nang yo. Engko komen sing paling bagus ya ro galpok nang yo. Nang gede.
Rame ning Mbah Sawah. Pakai jomo. Rame ning Mbah Sawah. Lah karbone ndi? Karbone ndi? Ya ada nanti balik selamat kan. Kayak namanya Mbak. Tapi nyatu ada gini karepe piye? Lho, durung teko iwane. Kok iki tak tindak. Lali nekan. Kok gak ditutupi kayak aku mau? Ora sabar nutupi kan. Wen, Aku gak enak ora iki. Gak enak. Gak apa-apa wes kene. Rasanya guys, enak kepiye, dimakan cepet lawang. Sabar Pak, engko dikei kok mulie. Ada yang aduh guys, rasanya sebenarnya ini aku gitu ya namanya baik, tapi karena aku ada teman semuanya aku makan habis dulu. Sekarang es krimku masih ada. Es krimnya tangan kiwol, tangan-tangan. Habis makan di sini. Kan kita delok imbun. Ono ono sing lebih kelaparan menurut aku. Lebih kelaparan. Padahal kembali. Apa? Padahal kembali. Kembali guys, ada rotinya kok roti nih. Wangi kan lo. Rosa. Jadi mau makan juga. Jadi tadi semuanya pada diet, jadi makanya diet. Berhubung saya itu dietnya selalu gagal. Diet tuh selalu gagal. Karena makan terus, jadi ya wes. Tapi nonton video kali ini ada bonusnya.
Iya, jadi nek carane ngembaki piye? Saya tiba jate baju baru dileboknya mesin cuci. Terus dari situ jane piye itu kan. Banyak kan juga salah. Jangan ngawur deh. Kocok gede opo jiyo aduh cabang bayi kan nang wedok. Lah nek soalé koyo ngono rek. Akhirnya aku dapat sandal sama sepatu, guys. Kenyaman barusan. Nah, itu mah tidak isi aja. Aku dapat sandal, aku dapat dompet, aku dapat 它是两个白脚的，我才给他。哇，两个，两个。我每天就我两个月买一次，换一次一双，一双，买一双。赚不等等啊。对啊，还是 Ya wes, aku udah dapat banyak guys, aku dapat sepatu dan sandal banyak. Waktunya pulang, wayahe mbah nyusun mbah. Cek Robat. 好，这是 Cepetan, melakukan tindakan apa doan? Yo. Melasir delakan gendut nyerang sepeda. Aduh, nyerang awake ra kuat arep tambah sepeda. Delakan gak kuat munggah sepedae. Yo, wong akar menabrak. Adrat semangat drat. Kalau Siti wae iki mungan. Bisa tadi Red. Yang bisa nggak syarat nih, yakin nggak syarat nih. Kon bisa jebur ke kali. Aku kuat, I'm strong. Oke guys, nah guys, aku pulang duluan. Semuanya teman-teman masih ada di belakang. Soalnya aku mau nyuntik mbakku guys. Ya wes, sampai di sini ya video aku kali ini. Terima kasih udah ngikutin aku. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Salam pejuang devisa. Tetap senyum. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. See you, bye bye. Assalamualaikum.